Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 3 tarík Disembar 2024, aijjar hóboror surkí. ICC toiyari, kún goríyar dairé dóri ekcon loibar kucíc. Jarman, Racia, Yukrenor toiyari larái bon goríbar báfa sinta. Thailandor hókumotor modot Bormá decór Rohingya refugir. UN or nomaindar toiyari Bormár military sáñza dibar duniyar toiyari. Mog bagi military bom hámla, Rohingya Rakhaingor mot. ASEAN or toiyari Bormár mamala hól goríbar Thailandor kucíc. Switzerland, Swedenor hókumotor modot Rohingya refugee. ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor modde sófor gorí Rohingyar hálotore talac goríyana Arkan State or bútore Rohingyare genocide goijjé dé mamala híyanore murhai báfi loiyana 5 bosór baade talac gorí Rohingyar uore genocide goijjé dé mamala híyanot ICC r torfóttun dóriyana zaibolla buli ICC r lawyer torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana sairgán decór zimmadarore ICC r torfóttun hámaka dóriyana kanunor torof ekcon loibolla kucícot zaibo buliyó ICC zimmadar torfóttun elan goijjé dé. Ér bútore ek lomborot Myanmar military chief Min Aung Hlaing edde military nise asé dé híndilla edde Russiar President Putin edde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu edde Israelor Defense Minister Gallant edde héndilla Hamasor zimmadar ekzonoreyó ICC r torfóttun dóri zaibolla buli mummikká kucíc goríbar asé buliyó Rohingyar mamalare noforaina sóiyi bisar edde military ye zulum goijjé dé híyanot uore kanunor torof sáñza dibolla kucícot tákibo buliyó ICC r torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé UN report. Ukrainor President Zelensky torfóttun foóila bar cúrur modde Russiar President Putinor hókumot loiyana larái bon goríbolla razi robbotor sáñte ham gorí zaibo dé híyanor fúañtiyana héndilla duniyar torfóttun héfazoti entezam loiyana mummikká mamala yiánore hól goríbolla buli aros goijjé dé híyanor fúañti Ukrainor zobin ókkol Russiar President Putinor torfóttun hámla gorí kobza goijjé dé híinore nosaiyóna mummikká larái bon goríbar toiyarit loibo dé híyanor fúañtiyana Jarmanor Prime Minister Olaf or torfóttun Ukrainor uore larái edde héndilla decóre héfazot rakí farindilla sisor uore US dollar 600 millionor uore foijjonto modot gorí zaibar asé buliyó Jarmanor Prime Minister or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana Russia edde Ukrainor laráire bon gorí zaibolla buli Ukraine yó toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Ukraine Russia report. Thailandor bacá Mahathir Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor torfóttun Bormár bútore duk fadde larái zoriya refugee óiye dé héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli Thailandor hókumotor torfóttun Thailandor tiañ 3 millionor uore foijjonto UNICEF, UNHCR edde WFP re modot goijjé buliyó Thailandor hókumotor torfóttun de UNHCR edde UNICEF or zimmadar King or torfóttun elan goijjé. Ar tiañ híin Bormá decór bútore refugee óiye dé hítarare de héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde Rohingya refugee ókkoloreyó tiañ híba modot gorónor modde estemal gorí zaibo buliyó WFP de UNHCR torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana Thailandor decóitta ókkolor de héndilla hókumote mili Rohingyar de Bormár decóittare modot goríbolla tiañ diyé dé híyanor uore becá-becí Thailandor hókumotore cúkuriyagan adai goijjé dé híyanor fúañtiyana Bormár mamalare hól gorónor modde Thailandor torfóttu yó kucícot zaibo buliyó Thailandor Foreign Ministry hotá hoiyá zimmadare elan goijjé. Yián óiye dé Thailand report. UN or nomainda Bormár hálotore tahkikat goríya Mister Thomas Andrews or torfóttun Bormár mamalare international dayor rasta torika loiyana hól gorí zaibolla buli kucíc gorí zaibou de. Yíanor fúañti Bormar bútore larái edde barabari dhoóñr ónor zoriya 6000-or uore foijjonto decóttar moot óiye de. Yíanor modé international torfóttun muúmikká mozbut torikare tíaiyóna mabalaré hól gorí zaibolla bóli UN or nomainda dhaáittor torfóttun húciyari diyé de. Yíanor fúañti na Bormar bútore soledde mabalar modé international torfóttun ham gorón becá-becí duré edde hom dehá zadde, yíanor uore yó ferecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Bormar bútore ehónor thaimor modé zulúm gorí aiyér de yíanor nam diyé de éçe bútore The Billion Dollar Death Threat bóli hoiyóna, zibár modé dholar biliyonor uore foijjonto estemal gorí hátiyar loi decóitta ókkolore kún gorédde mabala yíanot sáñt dedde héndilla hísafe dehá zadde. Yíanor fúañti na international dhaáittor torfóttun zeddúr torika loi na Bormar mabalaré hól gora foittó héddúr torika loi goijjé de héndilla nái de. Yíanor fúañti muúmikká diyan dibálla bóli Mister Thomas Andrews torfóttun húciyari diyé. Yián óiye de UNB report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Haindafara 555 Murutug Rehodi cóor yíanor 13 more loibálla bóli Mog bagi Rakhine Army de héndilla military council loiyóna becá-becí larái hámla ókkol gorí aiyér de. Yíanor fúañti aziya dinor modé military council or torfóttun hawai jahaz plane loiyóna hátiyar edde dabai ocúd edde lagedde héndilla sis becá-becí plane loi félai de héndilla Arakan Times or modé Arakanor bútottin report goijjé de. Yíanor fúañti yóna héndilla military council or torfóttun plane loi bom hámla gorédde íbar modé Rakhine edde Rohingya edde oinno koum ókkolor fara atarafur modé bom foredde íbar modé becá-becí Rohingya ókkol zohómor hálot loi mukabela gorá foredde. Héndilla Rohingya ókkol Arakanor bútore dabai ocúd gorí nofaredde hálot loi bicí ferecani mukabela gorá foredde. Yíanor fúañti na héndilla ehónor thaimor modé thiañ foicár omil ónor zoriya Rohingya ókkol dabai gorí nofarí gulir de bom zohóm loi zan ókkol hári zar goijjé. Yíanor fúañti na kessú Rohingya refugee ókkol Bangladecót zai dabai goríbolla kucíc goríle yó border cross goijjé de héndilla mabala loi na BGB torfóttun gireftar gorédde yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Maungdaw Hodi cóor yíanoré Haindafara 555 13 more loibálla Mog bagi bicí kucíc gorí ailé yó becá-becí military ye hámla goré. ARSA r torfóttun Rohingya Freedom Fighter, ARSA edde Mog bagi dhaáil loi yó larái ókkol soledde héndilla report faa giyé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór bútore soledde Bormar ferecanir mabalaré December 20 tarikor modé Thailandor rajdán Bangkokor modé boithókot mocora gorí zaibou de íbat ASEAN decór torfóttun Bormar toitte President Min Aung Hlaing ore fañssán corot loi mabalaré hól goríbolla hoiyé de yíanor uore yó muúmikká mocora gorí zaibou bóli yó Laor hókumotor hotá hoiyá zimmadar ekzone report goijjé de. Yíanor fúañti yóna ehónor thaimor modé ASEAN decór sodor hísafe Laor torfóttun zimma loi ailé yó ASEANor fañssán corotor uore muúmikká Thailandot mocora gorí hól gorí zaibolla kucícot tákibou de. Yíanor fúañti na 2025 noiya bosóror bútore Malaysiar torfóttun ASEANor decór ukura sodor hísafe zimma loiyóna Bormar mabalaré hól goríbou de íbar modé yó ASEANor fañssán corotor uore lagatar modé kucíc gorí diyan di zaibou de. Yíanor fúañti na Bormar bútore asé de dhaáil beggín loi cántir torof mocora gorí sóiyi democracy de cánti de decóitta zimmadar ókkol bon gorí rakí de híinoré eri de foijjonto lagatar modé ASEANor fañssán corotor mabala loi hól gorí zaibor asé bóli yó Thailandor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Switzerlandor hókumotor ambassador de Swedenor hókumotor ambassador loi mocora goijjé de íbat UNFPA torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde ferecani hálotor modé asé de héndilla Rohingya sáidor torfóttun hámica Sweden edde Switzerlandor torfóttun modot gorí zaibor asé bóli yó duní decór ambassador torfóttun elan goijjé de. Yíanor fúañti na Swedenor hókumotor ambassador edde Bangladecór toitte Prime Minister loi mocora goijjé de íbat Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya edde héndilla gramor manúic ókkolore yó modot gorí zaibo de. Yíanor fúañti Bangladecór bútore sóiyi dimokrasi de, cánti de, decór búthor babote yó modot gorí zaibar asé buli yó elan goijjé. Héndilla Rohingyattu lagedde sisor uore Switzerlande hámica sáñt dibo buli yó hoiyé. Yián óiye de UN Sweden report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.